Kātaki fakamolemole tangataʻeiki faifekau pule ʻo Kenipela. Faifekau ʻo Kenipela, fiemaʻu atu koe mei muʻa ni, fakamolemole. Kole pē ke u fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi, ʻoʻona e ʻaho ko eni. Tapu atu ki he fānau ʻa houʻeiki. Tapu atu kia Haʻa Matāpule. Tapu ki he tangataʻeiki taki, Faifekau Metusela Poku. Tapu atu ki he faifekau ʻo e vahefonua, Faifekau ʻApitangavea. Pea pehē ki he kotoa ʻo e kau tangataʻeiki faifekau, tau kau fakataha he ʻaho ni. Tapu atu ki he kau ʻaʻahi kotoa pē ʻoku tau lōnuku ʻi he pangai ʻo e ʻOtua ʻi he ʻaho ni. Pea tapu atu ʻi ha sola mo ha vūlangi ʻoku tau kau fakataha he ʻaho ko eni. ʻOatu e fakatapu makehe ʻi he kau tangataʻeiki faifekau, kae ʻumaʻā kau tangataʻeiki tīkoni, mo honau ngaahi hoa naʻe fakanofo kinautolu he ʻaho ni, pea ui he ʻOtua kinautolu koeʻuhi ko ʻene ngāue. Tuku muʻa ke u fakamalumalu atu ʻi he talamalu ʻo e fonua pea mo e lotu. ʻE ʻatā moʻoku ke u fai ha fakamālō he houa ko eni. ʻAho ni ko e ʻaho ʻo e fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi, heʻene hanga ʻo fakahoko ʻa e ʻaho ko eni. Neongo ko e fokotuʻutuʻu ʻa e tangata, ka ko e fakahoko e ʻaho ko eni, ko e fakahoko he ʻOtua Māfimafi. ʻAho ni ʻoku māfana ʻa e kāinga ʻo Niu Sauele, Faifekau Sione Uikilifi ʻEukaliti, pehē ki he toenga ʻo e siasi kotoa, ke talitali ʻa e fakataha fakavahefonua konifelenisi ʻa e Siasi Moʻui Foʻou ʻia Kalaisi ʻi ʻAositelēlia ni. Ko e fuofua fakataha konifelenisi fakavahefonua eni ʻa e Siasi Moʻui Foʻou, pea fakanofo ai e kau ngāue ʻa e Siasi ʻi he ʻaho ni. He ko e ui kuo fai ʻe he ʻOtua Māfimafi. Ko e ʻaho ni, ko e ʻaho naʻe taʻeʻiloa. Ka kuo hanga ʻe he ʻOtua Māfimafi ʻo fakahoko ʻa e ʻaho ko eni. Neongo ʻoku fakataputapui ʻa e māmani ko eni, ka ʻoku ʻi ai e fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻi he ʻaho ni, ʻi heʻene fakahoko ʻa e ʻaho ko eni. Tau fiefia, koeʻuhi ko e lava mai ʻa e kau tangataʻeiki faifekau pea mei he ngaahi fungavaka kehekehe ʻo tau kau fakataha he ʻaho ni. ʻOku ʻi ai e loto houngaʻia mo e fakafofongaʻi atu ʻa e fakamālō kiate kimoutolu. Ko e ʻaho ni, ko e ʻaho pē ʻo e fakafetaʻi. ʻAho pē ʻo e hiki ʻa e ʻOtua ke māʻolunga taha. ʻOua naʻa toe ʻi ai ha tangata ʻe toe māʻolunga ange ʻi hotau ʻOtua, tuku ke tuʻu taha pē, pea ʻoʻona pē ʻa e lāngilangi. Talitali lelei kimoutolu he ʻaho ni, ʻa e kau ʻaʻahi kotoa pē. Pea mau houngaʻia hoʻomou fie kau mai he ʻaho ni, ke tau kau fakataha ʻi he mālali ʻo e ʻaho ko eni. Fakamālō atu ki he siʻi ngaahi fāmili kotoa pē ʻo e kau tangataʻeiki faifekau, ʻumaʻā e kau tangataʻeiki tīkoni, kuo ui kitautolu, kimoutolu ʻi he ʻaho ni, koeʻuhi ko e ngāue ʻa e ʻEiki. ʻOku tau fakafetaʻi ai ki he ʻOtua ʻi he ʻaho ko eni. Fakamālō atu kiate kimoutolu kotoa pē, siʻi ngaahi fofongaʻi faʻē, ne mou lava mai mei he ngaahi potu kehekehe ʻi ʻAositelēlia ni, ʻo tau kau fakataha he ʻaho ni. Fakatauange ki he ʻOtua Māfimafi ke ne fai tāpuekina kimoutolu. ʻE ʻi ai haʻatau māvae he ʻaho ko eni. Ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo maluʻi kimoutolu ʻi hoʻomou foki atu ki homou takitaha vahefonua. Ke kei hoko ai pē ʻa e ʻOtua ʻo ʻEiki mo Pule heʻetau moʻui. Talamonū atu ʻi he teuaki ʻo e fakamanatu ʻo e ʻaho ʻaloʻi ʻo e Tamasiʻi ʻOtua. Fakatauange ke kei fakamuʻomuʻa ai pē ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻi heʻetau moʻui mo hotau ngaahi fāmili. Ko ia pē kiʻi lea mo e fakamālō mo hono talitali lelei kimoutolu ʻi he hoʻatā ko eni. Leva e fakahoha. Mālō, fakamālō foki e tangataʻeiki faifekau pule ʻo Kolomuʻa, vāhenga Kenipela, pea mo e fakafisi e kātoanga. ʻOku ʻatā pē ʻa e ʻamuʻa ni kapau ʻoku ʻi ai ha kupu ʻo e ngaahi fāmili pe ko e kāinga ʻo kinautolu naʻe taliui ki he kosipeli he ʻaho ni, ʻoku ʻatā pē. Holo pē hoʻomou ʻilo kae kole ke u fakamalumalu atu ʻi he tala fakatapu ʻa e lotu pea mo e fonua. Kae ʻatā muʻa moʻoku ke fakafofongaʻi atu ʻa e faifekau ʻo Melipoane, ʻa Sivi ʻAlo, ʻo e siʻi kāingalotu kuo mau lava mai mei Melipoane, kaungā kau he maʻalali mo e fiefia ʻi he ʻaho fakakoloa ʻoku tau ʻi ai. Ka ʻi ai ha kiʻi tuʻunga lea ʻe fai mei ai ha kiʻi fakalotolahi koeʻuhi ko e kau hilifakinima he ʻaho ko eni. ʻI ai ʻa e lea Tonga mei he toutai ʻoku pehē, ʻoku ke hangē tofu pē ha tavake tā mafua. Kimuʻa ke fakahoko ha kiʻi fakahohaʻa ni, ʻoku ʻi ai e ʻofa kuo fakaaʻu mai mei he faifekau vāhenga Melipoane, ʻa Sivi ʻAlo, mo e kiʻi kāingalotu, ha ʻofa ko e kiʻi puha kuo teuteu he kiʻi kāingalotu, naʻe faifekau taki ʻo e Moʻui Foʻou ʻia Kalaisi, hono fāmili. Ko hono ua e kiʻi puha kuo teuteu he faifekau pea mo e kiʻi kāinga mei Melipoane, foaki ia maʻa e faifekau taki ʻo e vahefonua ʻAositelēlia, Faifekau ʻApitanga Vea. ʻOku tuʻu pē ke fakafofongaʻi atu ʻa e ʻofa mo e fakamālō ki he ʻOtua Māfimafi, ne taulama hao e fonongaʻanga, ka tau fepīkiaki nima pea mo e fatongia mahuʻinga mo fakalaumālie hangē ko ia kuo tau ʻinasi ai he ʻaho ko eni. Lolotonga e fuʻu taimi faingataʻa e fefonongaʻaki, naʻa ne fakaava pē e matapā, kae fai e fefonongaʻaki ʻa e ngaahi fonua ʻo tau tūʻuta fakataha mai ki Senē, fai hotau fatongia, kuo ui kitautolu ki ai. Hangē ko ia naʻe lava ʻaneafi, fakataha fakavahefonua konifelenisi ʻa e Siasi Moʻui Foʻou ʻia Kalaisi, pea lava hono ngaahi ouau mo e meʻa kotokotoa, ka ʻi he ʻaho ni, tau kei tuʻu fakataha pē ʻi he falala kakato ki he ivi naʻe ʻomai he ʻOtua Māfimafi huafa Sīsū Kalaisi, tau hoko pē ko e kau fakamoʻoni ʻoku moʻui pē ʻa Sīsū Kalaisi naʻe tutuki he funga kolosi Kalevale, ʻi he moʻui, ʻa e moʻui foʻou ʻia Kalaisi. ʻI ai e ʻofa lahi atu ʻaupito, Faifekau Taki, Faifekau Mesui, Ngata Puku. Koeʻuhi ko e ke faitokonia he ʻAfio ʻOtua Māfimafi ʻa e lakanga mo e fatongia mafatukituki fau, kuo ke fakakakato ʻaki ʻa e fakatahaʻanga mei he ʻaneafi mo e ʻaho ni. Fakafofongaʻi atu e kiʻi vāhenga ngāue ʻo Melipoane, mau salute atu kiate koe. Kae ʻumaʻā e Faifekau Taki ʻo e Vahefonua ʻAositelēlia, mo siʻi kau faifekau kotokotoa pē, mou fepīkiaki uma kae lava ke fataki e fatongia tau ikuna he ʻaho ko eni. ʻI ai e ʻofa lahi atu e siʻi kāingalotu, maʻa siʻi kau faifekau, mo e kāingalotu, mo e kau toulekeleka, kuo lava mai mei he ngaahi potu siasi kehekehe ke tau ʻinasi fakataha he ʻaho ni, mau kei tuʻu pē ko e fakaʻilonga. Fakatauange ʻoku moʻui ʻa Sīsū Kalaisi, moʻui ʻa e feohiʻanga moʻui foʻou ʻa Kalaisi, koeʻuhi ko e fatongia kuo ui kimautolu ki ai, ke hoko ko e kau sevāniti ʻa e ʻOtua ʻi he fonongaʻanga he maama faingataʻa ʻoku tau fonongaʻia ai. Fakamālō atu, Faifekau Metusela Ngata Puku, ʻa e ʻofa fakakoloa e kiʻi motuʻa ko eni mo e fāmili. Tali kimautolu ke mau hoko ko e mēmipa ʻo e moʻui foʻou ʻia Kalaisi. ʻIkai ke mau ʻalu ha lea lelei. Nau siʻi lele mai pē ko e muimui mai he faifekau. Ko siʻi kiʻi tangata talangofua pē ʻo ke faifekau mo ʻene tuʻutuʻuni. Hangē pē ko siʻi fakahohaʻa atu ʻaneuhu. Pau naʻa ku lavelave ʻilo ai ʻi ai ha meʻa pē ʻikai ke faʻu. Fakafetaʻi pē ki he ʻEiki. Ko hono finangalo pē ke u siʻi lele mai neongo ʻeku tuʻa pea neongo ʻeku taʻetaau. Fakamālō atu hoʻomou talitali lelei au siʻi kau faifekau kae ʻumaʻā e Vahefonua ʻAositelēlia. Tali fiefia mo siʻoku fāmili. Mau kau he moʻui foʻou ʻia Kalaisi. Ko e kiʻi tuʻunga lea ʻoku ou toʻo mai ki ai. Hangē tofu pē ha tavake tā mafua ʻetau fononga. Faifekau taki ʻo e Vahefonua ʻAositelēlia, fakamālō atu kiate koe kae ʻumaʻā siʻi Vahefonua Senē, Vāhenga Senē, fuʻu ʻofa lahi faufau, ʻikai ke lava hano fakamatalaʻi, ʻikai ke lava hano fakamālōʻia ʻa e fola nima kuo fai ʻe kimoutolu. Fakatauange pē, ʻoua naʻa hoko fakamasiva ʻetau ngāue ki he ʻEiki, ka naʻa hoko pē ia ko e tafetouliki mai ha ngaahi monū, ngaahi tāpuaki, fakafonufonu ʻaki ʻa kitautolu, siʻotau ngaahi fāmili, ke tau kei tuʻu ai pē ko e kau fakamoʻoni moʻui pē ʻa Sīsū Kalaisi naʻe tutuki he funga kolosi Kalevale, he moʻui ʻa e mēmipa kotoa pē moʻui foʻou ʻia Kalaisi. Pehē pē fakamālō atu siʻi kau faifekau, siʻi kāinga fononga kotoa pē, mo siʻi kau toulekeleka kuo mou meʻa mai he ʻaho ni. Mau fiefia pē hangē ko e lea ʻa e ʻuluaki lea, talitali fiefia he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. Ko e kuonga ko eni, kuo lahi e māvahevahe, kuo lahi e fesiosiofaki mo e tuʻu kehekehe. Tala pē ko e kau lotu ki he ʻEiki, kae ʻasi mai he fonongaʻanga, moʻoni e folofola ʻa Sihova, ʻunuʻunu mai ʻaki pē honau loto ka ʻoku mamaʻo honau ngutu, ka ʻoku mamaʻo honau loto. Fakatauange pē hoko pē feohiʻanga ʻaho ni, toe ʻāsili ai ʻetau vāofi ange, tau fepoupouaki, ʻi he fetokoniʻaki, ʻi he lotu hūfia, koeʻuhi kuo tau tuʻu he ngaahi ʻaho fakaʻosi, he ngaahi ʻaho ni, teuteu hotau loto. Hāʻele ʻanga ua mai ʻa Sīsū ke ʻave ʻene kakai ki he nofoʻanga moʻui taʻengata, kuo tohi hotau hingoa he tohi moʻui. ʻIa, ʻia, ʻia. Fakamālō atu koeʻuhi ko e siʻi kau tangata, kae ʻumaʻā siʻonau ngaahi husepāniti, honau ngaahi uaifi, ʻa kimoutolu kuo hilifaki nima he ʻaho ni, pea fakakoloa, pea fakangofua ʻaki ʻa kimoutolu, huafa Sīsū Kalaisi, mau hoko ko e faifekau, mau hoko ko e tīkoni, mautolu e siʻi ngaahi hoa, ko kimoutolu ko e hama maʻamaʻa ʻo e fatongia kuo ui kimoutolu ki ai. Kapau te u talanoa fakalotolahi pē kia kimoutolu naʻa ku lea ʻaki he kiʻi poupou naʻe ʻomai he polokalama ʻi he ʻaho Falaite. Ko ʻeku talanoa he taʻu lahi naʻa ku fakakaungātāmaki he Tau Maluʻi Fonua ʻa Tonga. Ka naʻa ku ako ai ha meʻa lahi ʻi he ngāue naʻa ku siʻi ui au ki ai, kuo pau ke u ʻofa. Ka naʻe ʻi ai e talanoa mālie naʻa ku hanga ʻo toʻo mai ke ʻinasi ai ʻa e kiʻi fakatahaʻanga. Ko e ʻeikitau Pilitānia ko Lord Montgomery, ko e foha ia e fuʻu faifekau Pilitānia. Naʻe ui ia ke ʻalu ki South Africa, ki ʻAfilika, ki he toafa Sāhala, ʻo ʻaʻahi ki he konga tau fika valu ʻa Pilitānia naʻa nau nofo ai. Pea kole pē ke hūfanga atu e fakatapu, ʻoku ui ia ko e kumā e toafa, ko e Desert Rat. Pea naʻe ʻi ai hono hoa ngāue naʻe fesiofaki pea ko e fili mahalo ia ʻo e konga tau fika valu ʻa Pilitānia ko ē he toafa. Ko e tangata ko Rommel, ko e Field Marshal ia ʻa Hitila mei Siamane. ʻI he taimi naʻe fuofua ʻalu atu ai e tangata ni ki heʻene konga tau fika valu, naʻa ne fononga atu he kāpeti naʻe folahi. Ne mamata ki he kakai ʻoku fakamamahiʻi he veʻe hala, haʻi ki ʻolunga pea tautau mo e kalasi, kole pē ke hūfanga atu kae feinga pē ke mahino e talanoa. Taimi naʻa ne hū atu ai ki loto, tuʻu kātoa e fuʻu kau ʻeikitau Pilitānia ko ē. Naʻa ne kole atu, mou kātaki, tangutu ki lalo, mālō. Ka taimi naʻe haʻu atu ʻo sio ki he fuʻu kakai ko ē ʻoku fakamamahiʻi ʻi tuʻa, pea ne ui atu ʻene kau ʻōfisa, mou ʻunuʻunu mai ange, ko e hā e fuʻu kakai, ʻikai toe ha faʻahinga fakamamahi kehekehe naʻe fai ʻe he kakai ko eni ʻoku fakamamahi. Ko e taimi naʻe haʻu ai e tangata ni ʻo tuʻu hono tuʻunga pea ne pehē atu, ʻoku ou fakaʻamu ke mou tala mai kiate au, ko e kakai kovi ena ʻoku mou fakamamahiʻi ʻi tuʻa. Ko e tali kātoa e kau ʻeikitau, yes, sir. Pea ko e taha ia ha akonaki naʻe ʻomai he toʻa ko eni, ʻo ne fakahā ki heʻene fuʻu kau ʻeikitau ko eni, ʻoku ʻikai sōtia lelei, Pea ʻoku ʻikai ha sōtia kovi, ka ʻoku makatuʻunga mei he taki lelei, mo e taki ʻoku ʻikai ke lelei. Kau fakanofo, fakatauange pē ʻe makatuʻunga hono siofi kimoutolu he ngāue ʻoku fai, ʻi he ngāue te mou fai ki he ʻEiki ʻe fakaʻata, pea siviʻi kimoutolu he ngāue ʻoku ui kimoutolu ki ai, ka ʻo ka laka ki ʻolunga, pea mahino ko e tangata poto koe he fai fatongia ʻa e ʻEiki. Pea ka ʻi ai ha tōnounou pe ha vaivai, pea mahino, tonu ke toe fakaleleiʻi. Ka ko e taha pē ia ha meʻa, siʻi ngaahi uaifi ʻo siʻi kau fakafofonga, ʻo e kau faifekau, ko kimoutolu, ko hoʻomou ō atu ki he vāhenga ʻe ui kimoutolu ki ai, kuo pau ke mou ʻofa ʻo lau ʻa e fānau ʻa e kiʻi potu siasi ko ia, ko hoʻo fānau pē ʻaʻau. ʻOua naʻa filifilimānako, ʻoua naʻa ʻaipone, kae muʻomuʻa maʻu pē hangē ko e akonaki ʻo e ʻaho ko eni, muʻomuʻa maʻu pē ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Kole pē ke u fakaʻosi ʻaki e kiʻi lea, ʻa e tuʻunga lea, ke hangē tofu pē, tavake tāmafua. Tokua ko e tavake tāmafua, ko e manupuna, ko ʻene meʻakai, ʻo ko e ʻalu ʻo siutaka ʻi he moana, kumi ha mafua ke fakafoki ki ʻapi koeʻuhi ko hono kiʻi fānau mo ʻene meʻakai maʻa hono fāmili. Ka ko ʻene fononga he ʻatā, heʻikai ʻalu ia ki ha mafua ʻoku tolu pe fā. Kuo pau ke puna ke ne ʻilo ha mafua ʻe lava ke ne toʻo kakato ai ke ʻinasi ai ʻa e fāmili. Kāinga Sene, kae ʻumaʻā siʻi kāinga moʻui foʻou. Ko ʻetau ngāue ʻoku fai, ko ʻetau kumi ha monūʻiaʻanga, kumi ha monūʻiaʻanga he toafa mo e fuʻu ʻōseni ʻoku tau fononga ai. Koeʻuhi ko e kahaʻu ʻo ʻete fāmili mo ʻete fānau. Pehē pē ʻeku sio kia kimoutolu he ngaahi ʻaho ko eni, tafu pupuha mo e fola nima ʻoku mou fai, kāinga Sene, kae ʻumaʻā siʻi kāinga kotoa mei Kuisilani, pehē ki Kenipela mo Melipoane mo Robinvale, Melitula, kae ʻumaʻā foki ʻAtelaite. ʻA e ngaahi tafu pupuha ʻoku tau fai. Ko e taimi pē ʻoku haʻu ai e kavenga ʻo lahilahi, pea ko e taimi ʻoku sio ai e tavake ki he mafua ʻoku loto ki ai, ʻoku faʻu taha hono kapakau, pea folahi hono iku, pea tūʻulu. Ko ʻene hangatonu ko ia ko e tonu ʻe tonu. Pehē pē ʻetau fua fatongia he lotu, ʻoua naʻa tau ongoʻi haʻatau fua fatongia he ʻEiki ʻe mole taʻeʻaonga. Ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻe maʻu pē he tangata toʻa. ʻI ai ʻofa lahi ʻaupito, ʻaupito kia moutolu, fakamolemole atu. ʻI ai siʻa tōnounou e fua fatongia ʻoku fai, tuʻu pē ke talangofua ki he faifekau ʻaho sivi ʻalu, fai fatongia Melipoane, leveleva e malanga kau tatau atu. ʻOku ou kole fakamolemole. Ko e ʻaho eni ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku ou kole pē au ke ke fakamolemole, kae tuku mai ki he kau taulaʻeiki mo e kau faifekau ke nau lau honau tāpuaki he ʻaho ko eni. ʻOku ou kole ki he kau hiva Kenipela, ʻoku ou kole ʻosi ʻeku lea ke pea ke kātaki mai ʻo hiva. ʻOku ou tangutu pē ʻi lalo hē kau pehē pē. ʻOku siʻi fai fatongia ʻa Sene, naʻe tonu pē ke tau hiva. Kae kehe, kole ke u fakatapu mo e ʻafio ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni he haʻohaʻonga ni. Fakatapu atu foki tangataʻeiki taki mei Sui. Ngata. Pea ʻikai ke ngata ai, ka faifekau ʻApitanga, faifekau Siosaia. Heʻikai te u fakamatala hingoa. Pea mo e kau faifekau hono kotoa pē ʻo e feohiʻanga moʻui foʻou ʻia Kalaisi. Ka tā muʻa kiate au ke u fai ha fiefia. He ko e ʻaho pē eni ia ʻo e fiefia. ʻAho pē eni ʻo e fakafetaʻi. Pea ko e fiefia ʻo e ʻaho ko eni, he ko e tokotaha ʻe fakalangilangi ʻa e moʻui foʻou, ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ʻoku fiemaʻu ia ke tau fanongo tautolu ke fakakakato ʻene fekau ʻi he houa ʻilo ʻo e hoʻatā ni. ʻOku ou fakafetaʻi ʻuluaki, ua, tangataʻeiki taki ʻo e feohiʻanga ko eni. Mālie lahi ko e fekau ʻo e ʻaho ko eni. Pea ʻoku ʻikai ko ha fekau pē ki he kau fakanofo faifekau mo e kau tīkoni, ka kitautolu kotoa pē, mei he faifekau ʻo aʻu ki he kāinga kotoa pē ʻoku nau ʻi heni. Ko e pole ʻo e sevāniti ke ʻofa. Ko hota fekau ia he ʻaho ko eni. Pea neongo naʻe tukutuku mai ʻa e fekau koeʻuhi ko e kau fakanofo, ka kiate au ko e fekau lahi. ʻOku ke hanga ʻo ʻomi, ʻoku ke hanga ʻo, ʻi hono lea faka-Tonga, ʻoku ke hanga ʻo fakamāʻopoʻopo mai pē ʻaho ni, ʻa e ʻofa pē ki he ʻOtua, ʻa e ʻofa pē ki he kaungāʻapi. Pea ka moʻoni pē ʻa e ʻofa ʻiate kitautolu kātoa he ʻaho ko eni, ʻosi. ʻOsi e fatongia ia ʻo e moʻui foʻou. Heʻene talaki kosipeli ʻi ʻAositelēlia mo ha tapa pē te nau ʻi ai. ʻOku vela lahi hoku loto. ʻEke mai fineʻeiki mei he Kolomuʻa, te ke tuʻu ʻo lea, ʻoku ou talaange ki ai, ʻikai. Naʻa faifai ka ʻita hoʻomou feohiʻanga. He ko e taimi ʻoku fai ai ha feohi ʻa e ʻOtua, ʻoku vela hoku loto ʻaku ke u tala e māfana koeʻuhi ko e ʻEiki. Fakamālō atu koeʻuhi ko e ngaahi meʻatokoni. Ka ko e māfana pē ʻi he ʻEiki. ʻOku ʻuhinga ai ʻa e tuʻu ni. Ko hoku hingoa Matelita Toefoki Koloi. ʻOku ou fakakaungātāmaki au he Siasi Uēsiliana Metotisi ʻo ʻAositelēlia. Ka naʻa ku kamata ʻi Tokaikolo, naʻa ku kamata ai. Naʻa ku Uēsiliana pē. Pea naʻa ku taliui pē au ki hoku ʻEiki. Pea u hiki ai mei he Uēsiliana ki he Tokaikolo. Pea u toe foki pē mei ai ki he Uēsiliana. Ko ʻeku foki, ko e fānau pē ke ke meʻa mai pea ʻi he ope, ko e ui au ʻa e ʻOtua ke u foki ki he siasi naʻa ku tupu ai. Ke ʻave pē ke fai ʻa e meʻa ko e lotu moʻoni. ʻOsi e kuonga ia ʻo e lotu nonoaʻia. ʻOsi ia. ʻOsi ia. Naʻa ku faiako au. Naʻa ku tukuange ʻeku faiako. Foki ki he Kolisi Kuini Sālote. Taʻu ʻe 4. Ke ʻave pē ʻa Sīsū Kalaisi pea mo ʻene ʻofa lahi. Kāinga, ʻoku ou fakafetaʻi he ʻaho ko eni. Pea ʻoku ou fiefia. He koeʻuhi ko e ʻaho ko ē naʻe kamata e feohiʻanga ko eni, naʻa ku lele atu ki he Reverend Senituli Koloi ʻo fai e fehuʻi ko eni ki ai. Pea ʻoku ou fiefia pē ʻo talanoa hisitōlia. Ko ē naʻa ku foki atu au mei ʻAositelēlia ni. Why? Why ko e tangata ʻevangeliō koe ʻa e Uēsiliana? Why kuo ke tukuange ai hota siasi? Ko e fānau ke ke fanongo mai ki heʻene tali mai kiate au. ʻAlu pē, hoko atu pē hoʻo ngāue. Ko e ʻaho ko eni ʻoku tau fakaongoongo pē ki he ui ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Kapau ko hoʻo ui au ke ke nofo ai, nofo ai ʻo ʻave pē kosipeli. Hoku ui pē eni ʻaʻaku. Kāinga, heʻikai pē hala ʻeku maʻu. Ko e kaveinga ʻa e palōfita ko eni ko Reverend Senituli Koloi, ke lauta e māʻoniʻoni he feohiʻanga lau Tohi Tapu. Pea mavahe mai e Tokaikolo ʻi he feohiʻanga Tokaikolo. Pea mavahe mai e moʻui foʻou ʻia Kalaisi ʻi he feohiʻanga moʻui ʻia Kalaisi. Ke lauta ʻa e moʻui māʻoniʻoni. Ko e kaveinga ia. ʻOku toki lava pē ia he ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo fakatatau mo e malanga fakaʻeiki naʻe fai ʻe he tamaioʻeiki. Kau ngāue foʻou. ʻAho ko ē naʻe hūfia ai e moʻui foʻou ʻi Nuʻusila. ʻOku ou hū atu ki he taki ʻo e moʻui foʻou. And I did ask a same question. Why ʻoku ke ui ai e moʻui foʻou? ʻA ia ko koe e founder, mālie lahi ʻi loto ʻAokalani. Ko e tali eni ʻa Reverend Sione Maile. ʻOku ʻikai ko ha feohiʻanga foʻou eni. Ko e hoko atu pē eni ʻo e meʻa ko ē naʻe kamataʻi ʻe Reverend Senituli Koloi. Pea ko e founder e moʻui foʻou ko Reverend Senituli Koloi. Ko au mo e timi ko eni ko e kaungā ngāue pē. Haleluia, haleluia, haleluia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, fakafetaʻi ki he ʻOtua he ʻaho ko eni. ʻOku ou ʻi heni au, ko ia ʻoku fakanofo heni ʻa e foha ʻe ua hoku tuongaʻane, Reverend Sinipata Toefoki. ʻA ia ko Lisiate Tēvita Toefoki. Pea mo Reverend Tēvita, ʻasi ngā ko fepakipaki pē ngaahi hingoa. Toefoki. ʻO ngaahi ngaahi. Ko hono ongo ʻofefine ʻe ua heni ʻoku maʻu hoa ki he ongo tīkoni. Tīkoni Samisoni. Pea pehē kia Tīkoni Feleti. Naʻe anga fēfē kau fakanofo e ʻaho ko eni? ʻA e hanga ʻe he ʻOtua ʻo filiʻi moutolu. Hunuhi. Hunuhi. Mei he ngaahi loto fale ʻo e siasi ni. Ka ʻoku hangē ko e lea naʻe fai ʻe he tangata taki, faifekau taki, ʻoku ʻikai ko haʻane unu, ko e filiʻi ko ē ʻe he ʻOtua moʻui. Ke ke haʻu ʻo leleakiʻi ʻa e kosipeli, he ko hono ʻuhinga, kuo mou meʻa mai pē kia ʻApitanga, kia Ngata, kia Sōsaia. Pehē foki ki he tangataʻeiki ko eni ko Sitani. Sitani, ʻoku ou fakafetaʻi lahi. ʻOku lahi e meʻa ʻoku ou vela au ia ai ʻi he ʻaho ni. Ko e tokoua eni ʻo Toefoki ʻa Sitani. Feʻanga moʻui foʻou. Fakafetaʻi hoʻomou tali ʻa Sitani. Ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ofo. He ko e ngāue faifekau ia ʻoku ʻalu pē ki he mate. Ko hoʻo saini ko ē ke ke fai e fekau ʻa e ʻOtua, ʻalu pē ki he mate. Ko e lēvolo ko eni, ko e lotu hūfia. Lotu hūfia taʻetoeʻosi. Naʻe ui e fakanofonofo ko e kau fineʻeiki ʻoku nau ʻi he tuliki ko ē. ʻOku ʻikai ke nau taʻeʻaonga, ka ko honau ui kau moʻui foʻou, ko e lotu hūfia pē, lotu hūfia pē kae ʻoua leva ke toki hū ki hēvani. Ko e hā taha ia he feohiʻanga ko eni? He ko e kosipeli ʻa Sīsū Kalaisi. Ko ia ʻoku ou fakafetaʻi ai ʻi he ʻaho ko eni, ka te u tuku ʻa ʻeku lea, kau kole kau hiva, ke mou kātaki mai ki heni ke tau hiva. Kapau pē ʻikai ke mou haʻu te u hiva pē au, he kuo u ʻosi anga pē au ai. Ka ʻoku ou kole ke ke meʻa mai, he ko e ope, ka ʻikai te u ui pē hoku tokoua faifekau ke tuʻu mai ke maʻu. ʻE faifekau taki, talu ʻeku nofo ʻi Kemutena mo ʻeku fanongo ke nau ako hiva. Ko ʻohovale ʻoku ʻikai ke nau hiva nautolu. Ko e ʻuhinga ʻoku ou ui ai ʻi he ʻaho ni. Siu, fakamolemole. Mou ō mai ke tau hiva. Hiva pē foʻi hiva ko e Te u hiki ho leʻo. Pea naʻe kei moʻui hoʻomou tamai, ke ui atu pē ke ke tuʻu mai, pea ke tuʻu mai. Hiva pē foʻi hiva ko eni naʻe ʻikai ako. Hiva pē ʻoku ke ʻosi maʻu pē ia ʻe koe. ʻE hiki pē. Pea ʻikai te ke toe tauhi ha ʻotua kehe, ka ko Sīsū Kalaisi tokotaha pē. Pea naʻe fakamokopuna, mou ō mai ko e ʻaho makehe eni. Ko e maʻu fakaʻauha eni ʻoku takai hake pē. ʻIkai te ke ʻilo ko e takai hake pē, pekia ʻa Sitania. Ko e ʻaho fakaʻosi pē eni ke tau sio ai ki ai. Ka ʻoku tau fiefia heʻetau fakataha. Pea ʻikai ke ngata ai, teʻeki ke kamata ngāue ʻa ʻAlisiate, Tēvita Toe foki Lēmani ia, kuo takai hake mahaki ʻa e Omicron ia ʻi Kolomuʻa, lava atu mo ia. ʻOku kātaki mai. Ko ia. Mālō. Mālō, kuo nau ʻai ke u kole au ki he tokoua ʻa e Kuini, he ko hoku tokoua Mele Mātuʻa. Pea mo e Faifekau Lesieli, ke nau ō mai ko e mau hiva eni. Ka ʻoku ou pehē pē, mou fakamolemole, ko e ʻaho pē eni ke tau tuʻu. ʻE mālō e ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻOku ou kole atu kia Maʻafu. Maʻafu toe foki. ʻOku toko tolu pē foha ʻo Reverend Sioeli Sinipata. Ko Maʻafu toe foki ē, faifekau ia he Siasi Papitaiso. Pea ko e ongo ua ko ē, naʻa faifekau he Siasi Moʻui Foʻou. Kāinga, ʻe ngata puku ʻikai ke mau hola mo hotau siasi. Ka ko e tali ui pē ki he ui ʻa e ʻEiki ke mau hū ki tuʻa. He ko e tau ngāue ʻa māmani kātoa. Mālō. Yeah, she knows. fāmili mo nau siasi kātoa ʻia moutolu. Kole pē ke u fakatapu ki he Tolu Tahaʻi ʻOtua. Tau tui fakapapau ʻoku ne ʻafio heni mo kitautolu he houa ko eni. Pea ʻoku ou kole ke u fakamalumalu atu pē fakatapu kakato kuo fai he haʻofanga ʻeiki ni, mo e kātoanga mahuʻinga ʻaho ko eni, kae fai pē ha kiʻi lea māfana. ʻOku fakamolemole pē ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha kaveinga lea te u lea ʻaki, ka ʻoku hanga ʻe he māfana fotu au ki ʻolunga. Koeʻuhi ko e koloa mahuʻinga ʻaho ko eni. Ko hoku hingoa ko Peile ʻAetoa. Mou fakamolemole pē he tala atu e kiʻi hingoa ʻa e kiʻi motuʻa tuʻa ni. Ka koeʻuhi ʻoku ʻi ai pē sifa, ʻoku ʻi ai pē ngaahi fofonga hena ʻoku ʻikai ke nau siʻi meaʻi e motuʻa ni, ko e kiʻi motuʻa pē eni mei Haʻapai. Ko e mālie haʻu pē mo e tokoua ko eni. Fakamolemole atu. Ka ko e ʻuhinga ʻeku tuʻu ʻo lea, ʻoku ʻi ai e lea Tonga ʻoku pehē ko e tufitufi holo. Ka ʻoku ou toʻo mai pē ke fakakakato ʻaki ʻeku lea, ko ʻeku lea fiefia. Fakamālō ki he tangataʻeiki faifekau vāhenga ʻAositelēlia ni, Senē ni, kae ʻumaʻā ha tapa pē ʻo Senē ni, ʻa e kau faifekau ʻi he moʻui foʻou. Koeʻuhi ko e ola eni hoʻomou ngāue ʻoku tau sio ki ai he ʻaho ni. Pea ʻoku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Ka u ʻoatu pē e fakapulipuli e ʻuhinga ʻeku tuʻu ki ʻolunga. Koeʻuhi, ko ʻeku toki fōtua he ʻo laveʻi, ko hoku fāmili ʻoku tokolahi taha he ʻaho ni. ʻI he kau fakanofo ko eni he ʻaho ni. Ko Filimone Lea ʻAetoa, ko hoku kiʻi foha ia. Foha ia tama lahi ʻiate au. Ko Manu Matuvei, ko hoku foha mo ia. Ko e tama ia ʻa hoku tuofefine. Pea ko Mele, pea mo hono hoa, ʻoku na tīkoni, ko ʻeku fānau mo kinaua. Pea ʻikai ke ngata ai, ko e lea ko ē ʻa e faʻē fita ko eni ʻa toki ʻosi, ʻa e meʻa ka naʻe hoko ko eni ko ē ki he Tokaikolo, ko hoku fāmili ʻoku nau Tokaikolo kātoa. Pea ʻoku ʻikai ke ʻilo pe ko hono ʻuhinga, ko e motuʻa ko eni ʻoku faʻa ʻoku ʻinaitingi ia. ʻIo. ʻA ia te ke toki vakai fakalelei pē pe ʻoku sai ē pe ko ē. Ka ko e tama ko ē, sai kotoa pē. Ka fakafetaʻi ai ki he ʻEiki. Ka ko e ʻuhinga ʻeku lea ʻaho ni ko ʻeku fiefia, ko ʻeku fakamālō pē ʻaku ki he kau sevāniti ʻa e ʻEiki, ko e ola eni hoʻomou ngāue, kuo fua mai e fuʻu ʻakau. Pea ʻoku ʻikai ke hangē ko e fuʻu fiki ko ē naʻe tala atu ki ai ʻe Sīsū ke fai lau pē. Ka kuo fua mai ʻo poloʻuto, ko eni kuo hā he ʻaho ni. Fānau. Ka u kiʻi fai pē ʻa e kiʻi manatu melie ki he kuohili. Ko e faifekau ko eni ko Saia Lolohea. Ko hoku best friend ia he taimi teʻeki ke ma maʻu uaifi ai. He ʻikai ke u tala atu e fakapulipuli kuo ʻosi taimi ko ia. Ka ko hoku best friend ia Saia. Pea ko e kiʻi tamasiʻi, ko e faifekau ko eni ko Kilifi. Naʻa ma nofo pē maua ʻi Fanga. Ka ko ʻeku talanoa ki heni ʻe kau Kalisitiane, koeʻuhi he naʻa ku nofo ʻo fakakaukau, ko hoku fāmili, ko hoku tokoua taʻokete ʻoku faifekau, ʻIteli Leaʻaetoa ʻi he Tokaikolo. Ko hoku ongo tuofefine ʻoku toko ua, ko Maʻu Sulieti mo Kalolina Leaʻaetoa, mali mo e ongo faifekau ʻi he Tokaikolo. Pea ko ʻeku kiʻi, mou fakamolemole ʻeku fakamatala meʻa ko eni, ka ko e ʻuhinga, ka ʻeku fakamatala ko eni ki he ngāue ʻa e ʻOtua ʻoku fai. ʻIkai ko e ngāue ha tangata. He ko e ui eni ʻa e ʻOtua. Pea ko e māhina kuo ʻosi naʻe toe fakanofo ai hoku kiʻi foha mei Peefi ʻi he ʻIunaitingi ia ko e faifekau. Pea ko e ʻaho ni, kuo u siʻi lele mai ko hoku foha ko eni, mo hoku fānau ko eni. Nau hoko kinautolu ko e talafekau. He ʻoku moʻoni pē ʻa e malanga mālie ʻaho ko eni. Kuo motuʻu e taʻu siʻisiʻi e kau ngāue, ka ko eni kuo nau tokolahi mai. Pea ko e kole atu e faifekau ʻanenai, ʻoua te mou toe foki. Lele, ʻe Filimone, ʻoua naʻa ke toe foki. Manu Vatuvei, ʻoua naʻa ke toe foki. ʻAlu he hala kuo ʻosi ʻatu he kau faifekau fakahinohino. Fakafetaʻi, ko e meʻa pē ʻoku ou tuʻu ai ʻo lea, ʻoku ou fakamālō ki he ʻEiki, he koloa kuo fakaʻinasi ʻaki. ʻOku ou tokotoʻoto, mou meaʻi pē, siasi, hangē ko e lea mālie ʻanenai. ʻOku ʻikai teitei ʻilo ʻe tautolu, ʻo tatau ai pē pe ko hai, ha tuʻi, ha houʻeiki, pe ko ha ʻeiki ʻi māmani, ʻikai ke ne ʻilo ia ha meʻa ʻe taha, ʻOtua Tapu mo e ʻAfioʻi. Ko e Tokaiʻikolo, ko ʻeku fineʻeiki naʻe kau ʻi he kau, mou ʻiloʻi pē fineʻeiki ko ena, palesiteni ko eni Manufoʻou, naʻe ʻi ʻapi mo ʻeku fineʻeiki, finemotuʻa ko Seini Pelesikoti. Kau fineʻeiki ʻa ko ē, faifekau ko eni ko ē he Tokaiʻikolo, siʻi pekia. Ka ko ʻeku ʻuhinga, mavahe nautolu mei Uēsiliana, pea naʻe ʻi ai e sio kehe, he ʻoku tau kei tangata pē, ʻo sio kehe. Lolotonga ko ē ʻene mavahe mei ko ē ki Uēsiliana, te mou ʻilo pe ko e toko fiha ʻoku nau ului ʻo tui kia Sīsū Kalaisi ʻi he fuʻu taimi ko ia. Sai. ʻOku aʻu pē ʻo meimei miliona pē kakai. Ko e ʻaho ni, kuo toe mavahe mei he Tokaiʻikolo ki he moʻui foʻou. Ko e hā leva e sio e kakai, hangē ʻoku tau pehē, ʻoku tau hanga fakaʻi ai. ʻOku ʻi ai e lea pehē, hangē ko e malanga mālie ʻanenai naʻa tau fanongo. ʻA e toki fakatokangaʻi ko ē ʻe Pita mo e kau ako ko Sīsū ʻoku tuʻu mei ʻuta pea nau pehē, ko e ʻEiki pē. Ko e ʻEiki pē ia. ʻOua naʻa tau fakakaukau hangē ko eni ko Filimone, ʻikai ke ʻamanaki au ki he tuʻunga ko eni. ʻIkai, ko e talanoa eni ko e ʻafioʻi ʻOtua. ʻIkai ke ʻamanaki, ka ko e hano ʻuhinga, ko e ngāue ʻa e kau faifekau ko eni moʻui foʻou. Ko e ʻEiki pē meʻa kātoa naʻa ne fokotuʻutuʻu, ʻikai ke tau misi tau sio loto taimi ʻe taha, ko e hā kuo mavahe ai ē, mavahe ai, ʻikai. Ko e ʻEiki pē ia. He kapau naʻe ʻikai ke faʻa mavahe, ʻe fēfē e fuʻu kakai ko eni ʻoku nau nofo ko eni taʻe lotu, taʻe ō mai ki he lotu. Mavahe pē ko ia, ʻoku ʻi ai e kakai kuo ʻosi tokonaki pē ʻe he ʻEiki ke nau ʻalu ki he siasi ko ia. Ko ia siasi, ʻe kaungā Kalisitiane, fiefia lahi moʻoni mo naku he kātoanga ko eni ʻaho ni. Ko u sio ko hoku fāmili, ko hoku tuofefine ko Manu, ko Lesieli Vatuvei. ʻIkai ke ʻamanaki ʻoku siʻi lava mai he ʻaho ni. He ʻoku siʻi nofonofo pē honau ʻapi tapu pē mo ia. Ka ʻoku ou siʻi lave atu ʻanenai ʻoku siʻi hē pē ko e ʻEiki kuo ne ʻomai ki heni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko ia fāmili, ko hoku tokoua ko eni, ko e faifekau, ko e ʻEiki, ʻoku ʻikai ke lau ia he tangata lelei pe ko lau pē kau. Ka ko e fakakātoa, ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, mālō kau faifekau, ʻa e ngāue lahi, ko e fua eni hoʻomou ngāue ʻoku tau sio ki ai ni, tuʻa ʻofa atu. Mālō. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻoku ou fakatulou atu ʻi he haʻofanga ʻeiki ko eni, kae ʻatā kiate au ke u fai ha lea fakafetaʻi mo ha lea fiefia mo māfana. Hangē ko e lea naʻe fai ʻe Pei, ko e fānau tama eni ʻa e Tokaiʻikolo ʻa e moʻui foʻou. Ko e kiʻi finemotuʻa ʻoku lea atu, ko e finemotuʻa Tokaiʻikolo. Naʻe kamata ʻi he Tokaiʻikolo, ʻo aʻu mai pē ʻoku ʻikai ke pulia ki ha taha ʻa e finemotuʻa ni ʻi he moʻui foʻou. Naʻa tau nofo fakataha pē, pea tau kai pē ʻi he foʻi mā ʻe taha. Pea ʻi he ʻaho ni, ʻoku kei foʻi mā pē taha. Neongo ʻa e māvahevahe, ka ko ʻetau moʻui ʻoku fai ki he ʻOtua. Pea ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻEiki koeʻuhi ʻa e ʻuhinga ʻoku ʻi heni, naʻa ku ʻikai ke u teuteu au ke u lea he ʻaho ni, he naʻa ku fakakaukau pē mo talanoa mo hoku loto, te u toki lea pē kae ʻoua kuo toki faifekau ʻeku tama. Ka ʻoku ou fakamoʻoni, ko e faingamālie, ko e ʻaho ni pē. ʻOua te u tali au ki he taimi ʻo e faifekau, ka u kau pē au ʻi he lea ʻo e fakafetaʻi, mo e fakamālō ki he ʻOtua Māfimafi, koeʻuhi ko e faingamālie kuo ne hanga ʻo fakaʻatā ke fai ha liliu moʻui. Pea ko e meʻa pē ia ʻoku fakamālōʻia, neongo ʻoku ʻi ai ʻa e ʻamanaki hoku loto ʻoku ki ha toe ʻaho. Ka ko e ʻaho ni pē ke tau fakafetaʻi ai ki he ʻOtua. Ko e kiʻi veesi folofola ʻoku ou Loto pē ke fakamakatuʻunga ki ai ʻeku lea fiefia ʻi he ʻaho ko eni, ʻoku ʻi he Saame 71, veesi 8, mo e veesi 14, mo e 15 ʻoku pehē: ʻE puta hoku ngutu ʻi ho fakamālō, mo ho fakalangilangiʻi ke ʻosi ʻa e ʻaho. Ko au te u ʻamanaki ai pē. Pea ʻe fakautuutu ʻa e fakamālō kiate koe. ʻE ʻaʻau ʻe hoku ngutu hoʻo ngaahi fai fakamoʻui, pea ʻe ʻosi ʻa e ʻaho mo ʻeku lau hoʻo fai māʻoniʻoni. He ʻoku ʻikai te u ʻilo ʻa hono tānaki. ʻOku ou fakafetaʻi ki he ʻOtua, koeʻuhi ko e finemotuʻa ko eni, ko hoku taʻokete, ko e faʻē ia ʻa e kiʻi motuʻa naʻe fakanofo tīkoni ʻi he ʻaho ni ko Sione Tuʻifua, pea mo hono hoa ko Meletoto. ʻOku ou ʻilo kau moʻui foʻou, ʻa e kau faifekau naʻa nau touʻanga, he ko e tamasiʻi faingataʻa ʻaupito ʻa Tuʻifua ke tui. ʻO hake pē moʻui kae kei fai pē ʻa e tātā kehe. Kau ʻilo, taimi naʻe fai ai e motu, naʻa ku loto mamahi koeʻuhi ko Sione Tuʻifua pē, pea mo e niʻihi pē ʻi he fāmili naʻa nau mavahe ki he moʻui foʻou, pea naʻa ku ongoʻi ʻaupito. Pea u tokanga pē ki he ʻEiki, he ʻoku ʻikai te u ʻilo ʻa ʻene fokotuʻutuʻu. Taimi naʻa ku ʻalu atu ai ki he mālōlō hono kiʻi mokopuna he taʻu ko eni, ʻoku ou sio ki ai ʻoku kehe ʻene moʻui. Ko e meʻa makehe ʻoku hā mai mei ai, ʻoku ou ʻilo kuo hoko ʻo malanga, pea u faʻa talatalanoa pē mo ia he fiefia, he ʻoku ou ʻilo ʻoku ʻi ai e meʻa foʻou ʻoku ʻi he moʻui ʻa Tuʻifua. Pea naʻe ʻi ai pē ʻeku fakalotolahi ki ai, ʻoku ou talaange Siasi, Tuʻifua, ʻoua te ke fiemālie hoʻo malanga pē, ke ʻilo ʻoku ʻi ai e kelesi ia ʻi he tīkoni, pea ʻoku ʻi ai e kelesi ia ʻi he faifekau. He ʻoku ou ʻilo ʻoku ke fiemālie pē koe ke ke tangata malanga pē koe pea ke nofonofo pē ai. Fua, tui mai kiate au. Ke ʻiloʻi ʻoku ʻi ai e kelesi māʻolunga ange ia ʻi he malanga, ko e tīkoni. ʻOku ʻi ai e kelesi ʻoku māʻolunga ange ia ʻi he tīkoni, ko e faifekau. Pea ko ʻete ʻalu ki he ngaahi meʻa ko ē te ke sio ai, ki he ngaahi kelesi ʻoku teʻeki ke ke aʻusia ʻe koe ʻi hoʻo hoko ko e tangata malanga. Feinga ke ke kakapa ki ai, pea ʻoua te ke fiemālie, pea ke pehē ko e meʻa pē ia ke ke tangutu ai. Pea u ʻohovale ʻaupito, ʻosi mahi pē ha ngaahi māhina, kuo ma telefoni, kuo ne talamai kiate au, Tupou, ko au eni, te u fakanofo tīkoni. ʻOku ou pehē atu, fakafetaʻi ki he ʻEiki Tuʻifua, he ko e meʻa ia ʻoku fai ki ai ʻetau feinga, ke ʻoua te tau fiemālie ha kelesi, ka tau hikihiki pē ʻo aʻu ki he foʻi moʻui māʻoniʻoni ʻoku tokanga mai e ʻOtua ki heʻetau moʻui. ʻOku ou fie tuʻu ʻi he houa ko eni ʻo fakamālō atu ki he kau faifekau naʻa nau ʻi he kulupu Kenipela, naʻa mou hanga ʻo tokoniʻi e kiʻi motuʻa ko eni, ʻo fai mai ʻene fononga ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni kuo hoko ko e tīkoni hoko ʻa e Siasi Moʻui Foʻou. Pea ʻoku ou fie fakamālō lahi ki hono uaifi ʻa Meletoto Tuʻifua. Meletoto, mālō e touʻanga, pea mo e ngāue lahi. Ko e ʻaho ko eni kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻomi ʻa e fuʻu tuʻunga fakakoloa ki hoʻomo moʻui ke mo hiki ki ai. Pea ʻoku ou fakamālō atu Meletoto, he ʻoku ou ʻilo ko koe naʻe tuʻu mei mui ʻo siʻi teketeke mai ʻeku tama ke aʻu ki he ʻaho ko eni. Pea ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻOtua Mafimafi, pea ko e lea pē ia hoku ngutu he ʻaho kotoa pē, ko e fakamālō mo e fakafetaʻi. Ko e ʻaho fakakoloa eni ki he kiʻi fāmili ko eni, pea ʻoku ʻikai ke u loto ke fakasiʻisiʻi ʻeku fakamālō. ʻOku ou fie tuʻu ʻi he ʻao ʻo e tangataʻeiki taki ʻo e Siasi Taumaiā ʻe Ngata, ʻoku pulia ʻa e kiʻi fāmili ko eni kiate koe. Kae ʻoua naʻa tuku e lotu, he ko e fakaʻamu hoku loto ke aʻu e foha ko eni ki he kelesi māʻolunga taha kuo teuteu ʻe he ʻOtua maʻa ʻene moʻui, ke ne poleʻi ʻa e moʻui fakasevāniti, pea kuo u ʻosi talatalaifale pē Ngata ki ai. Tuʻifua, ko hoʻo ala ki he kau e palau, kuo pau ke ke talangofua ʻi he meʻa kotoa pē. Tuʻutuʻuni kotoa pē, tali mo e loto tukulolo kakato. ʻOua ʻe toe tuʻutuʻuni mai ʻa e faifekau pe ko hai kiate koe pea ke toe ngulungulu. Ko hoʻo tali ʻa e meʻa kotoa pē he ʻe langa ai hoʻo moʻui ʻi he tui. Kapau te ke hoko ko e tangata haʻu e meʻa kotoa pē ʻoku ke anga fota, te ke hoko ko e fakatūkiaʻanga. Haʻu e meʻa kotoa pē, puke mai, ʻo ʻai ki ho fatafata, lotu ki ai pea ke fakamāfanaʻi, he anga he ʻOtua ʻo fakamaama koe ke ke fai fatongia lelei. Pea ʻoku ou ʻosi talanoa kia Tuʻifua meʻa kotoa pē, tangataʻeiki taki mo e kau faifekau. Ko e tuku atu ʻeku tama, kuo u ʻosi fakahinohinoʻi ia, pea kapau ʻoku ʻi ai haʻane tōnounou mou fetuʻutaki mai kiate au. Koeʻuhi ka u toe ʻalu ʻo vakaiʻi pe ko e hā koā e meʻa ʻoku fehālaaki. ʻOsi tala e meʻa kotoa pē ki ai. Talangofua, tukulolo, fai ʻa e meʻa kotoa pē kuo ʻomi ʻe he kau faifekau ke ke fai. ʻOua naʻa ke toe lea, ko e hā pē tuʻutuʻuni. Pea ʻoku ou tui fanongo mai, pea ʻoku ou papilika e foʻi tuʻutuʻuni ko eni, ke fanongo ki ai. Pea kapau leva ʻoku toe fai hala Tuʻifua, fanongo Tuʻifua ki ai, ko e ʻOtua ʻoku ʻafio. Ko hoʻo fakalongolongo, fai ʻa e meʻa kotoa pē ʻi he talangofua he ko e tangata koe ʻa e ʻEiki, ko e kiʻi tīkoni faifekau koe ki he kau faifekau. ʻOku ʻikai ko ha toe tīkoni koe, ʻoku ke toe tala atu e meʻa pea ke toe ʻai mai ha meʻa. Ka ʻoku ʻoatu e meʻa ʻoku hala he sēniti, talaange ki he uitou ko au, te u tokoni atu kiate koe. Kehe pē, ke ʻoua, ʻoua, ʻoua naʻa ke toe fai haʻo tuʻutuʻuni he funga ʻo e tuʻutuʻuni ʻa e kau faifekau. Tamasiʻi Ngata Puku, ko e talatalaifale ʻoku ou tala ki heʻeku tama. Pea ko hoku loto ia mo ʻeku moʻui, ko e ala ki he kau ʻe palau, lelei pē ke aʻu ki he fuka, ʻoua naʻa toe holomui. Pea ʻoku ou pehē, ko e tuʻu mo e loto lahi, he ʻoku ʻikai tuku e lotu maʻa e tamasiʻi ko eni he ʻaho mo e pō. Ke ne hoko ko e sevāniti fufulu vaʻe ʻa e Siasi Moʻui Foʻou ʻia Kalaisi, pea ʻoku ou tui ki ai, pea ʻoku ou fakamoʻoni ki ai. Ko ia pē kiʻi talanoa neongo ko e kiʻi fakalotofale pē ʻa mautolu mei motu, ka ʻoku ou loto ke papilika, fanongo ki ai ki motuʻa ko eni, ʻafio mai ki ai e ʻOtua, mo tau tangi ki he Laumālie ke ne akoʻi ʻene moʻui ke ne hoko ko e tokotaha ʻoku ʻaonga ki he ngāue ʻa e ʻEiki. Leveleva e malanga kau tatau atu. Fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi, ʻoku ʻoʻona ʻa e langilangi ʻo e ʻaho ko eni. Fakatapu ki he tangataʻeiki taki ʻo e Feohiʻanga Moʻui Foʻou ʻia Kalaisi. Fakatapu ki he kau taulaʻeiki kotoa pē ʻoku nau ʻi heni mo kitautolu. Kae tuku pē muʻa ke fai pē ha kiʻi fiefia ʻi he ʻaho ko eni. Fakafetaʻi kia Sihova, he ʻoku lelei ia. ʻOku tolonga ʻo taʻengata ʻene ʻaloʻofa. ʻIkai ke ʻi ai ha tuʻunga lea ʻi he houa ko eni, ko e tuʻu pē ʻi he fiefia, pea mo e loto houngaʻia ʻi he tauhi haohaoa ʻa e ʻOtua kuo fai maʻa e finemotuʻa ko eni. Ko ʻeku fiefia, koeʻuhi ko e tāpuaki kuo ne hanga fakakoloaʻaki ʻa e loto fale, homa kiʻi loto fale. ʻOku ou manatu ki he taimi ko ē, teʻeki ai ke u maʻu hoa, naʻa ku fakautua ʻi Kenipela. Pea ko e feituʻu eni, te u pehē naʻe maʻu ai hoku fakamoʻui. ʻOku ou fakafetaʻi hoku laumālie, ʻOku fakamālō kia Melipomeni, kae ʻumaʻā ʻa e kiʻi kulupu ʻa Kenipela ʻi he lolotonga e vaʻa taimi naʻa ku fokoutua ai Kenipela. Pea ʻi he ʻaho ni, ʻoku ou tangutu pē, pea u ongoʻi ʻoku māfana hoku loto ʻi he meʻa kuo fai ʻe he ʻEiki ʻi heʻeku moʻui. Ko e finemotuʻa ni, ko e tupuʻi Katolika. Tupu hake ʻi he ongo mātuʻa ʻi he Katolika. Pea ʻi heʻeku faʻa lele mai ki he ngaahi polokalama ʻa e Tōkaikolo ʻoku faʻa fai, ʻo sio ai ki he tokotaha ko eni ʻoku ou maʻu hoa ki ai. Pea teʻia hoku loto, koeʻuhi ko ʻeku fakapapauʻi ʻo ko e tokotaha eni ʻoku ne maʻu ʻa Sīsū. Ka ko hono moʻoni, naʻe hanga hono leʻo ʻo ʻafea hoku loto. Pea ʻoku ou fakafetaʻi pē ki he ʻEiki koeʻuhi ko e taki tonu ʻo aʻu mai ai ki he ʻaho ko eni. Fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi ʻi he taimi ko eni naʻa ma maʻu hoa ai pea ma kei ʻi he Tōkaikolo. Naʻe heiʻilo pe naʻe ʻi ai ha taha pehē ia pe ʻikai, ka ko ʻeku fakakaukau, naʻe fakahoko mai pē ke malanga hoko, teʻeki ai ke ako malanga ia. Pea ʻi he ʻaho ko ē naʻe fakahoko ai ʻene malanga hoko, ʻoku meʻa mai ʻa e hoa e kau faifekau he tēpile muʻa, ko ʻeku lea naʻe fai ki ai, Mōsese, fakamolemole pē ko au ʻoku ou loto au ke u hangē mai au ko e kau fefine ko eni he tēpile muʻa ke u hoko ko ha hoa ʻo ha faifekau. Pea ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻOtua kuo aʻu ʻeku misi he ʻaho ni. Pe naʻe tuʻunga ʻi he hā, pe naʻe anga fakafēfē, fakafetaʻi hoku laumālie ki he ʻOtua. Pe naʻe anga fakafēfē hono fili, ka ʻoku ou tui fakapapau ʻoku monūʻia ʻeku kiʻi laka ʻo aʻu mai ai ki he ʻaho ni ko e hoa ʻo e faifekau. Fakamālō atu tangataʻeiki faifekau ʻo e vahefonua neongo naʻe tuʻo taha pē mahalo e Zoom ia ʻa e motuʻa. Koeʻuhi, ko e fakahoko mai pē ʻoku kau ia he kau fakanofo. Kuo ma fiefia ai pē kimaua pea ngalo e taimi Zoom ia ʻa e kau ako faifekau. Kae kehe, ko e ʻEiki pē. Ko e ʻEiki pē, lava lelei. Ko e uike moʻumoʻua ʻaupito ʻa e uike ni ki homa kiʻi loto fale. Ka ʻoku ma fakafetaʻi ki he ʻOtua, ko ʻene hanga fakahoko ʻa e meʻa ko eni ʻo hoko pē ʻi he taimi totonu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku ou kātaki fakamolemole pē, kae fakanounou pē ʻeku kiʻi lea. Fakamolemole muʻa Faifekau Mōsese Moʻuihelotu Vaea, meʻa mai ki muʻa ki heni ke fakahoko pē ha ta kiʻi hiva, naʻa pehē kau Kenipela ko nautolu pē ʻoku nau lava hiva, ē? Fānau, mou lava mai ki loto ni, ke tau hiva. ʻAkosita, Latai, Laita. Mou ō mai, ʻo te mou ō toi, ʻo te mou hoko ki he fāmili motuʻa. Mou ngaungaue mai ʻoku vave taimi, mou ō mai. ʻEiki, ʻoku fakamālō ʻi he faingamālie ko eni kuo mau maʻu. Pea ʻoku ou tui mou meʻa mai ko homau kiʻi fāmili eni. ʻOku mau tuʻu fakataha atu. Pea naʻe ako ʻemau kiʻi hiva, ʻe ko ia ʻi he birthday ko ia ʻo e taʻahine lahi naʻe hoko he Tuʻapulelulu kuo ʻosi. Talu ʻemau ako hiva mai ko e teuteu ke mau fai ha kiʻi hiva fakavahaʻa lēsoni, hono lotuʻi hono ʻaho. Pea mau hanga holo pē, ko e fale pē atu kuo kamata lotu, teʻeki ai ke tala ia ki he tangataʻeiki ʻoku ʻi ai haʻamau hiva. Ka pau mai pē tangataʻeiki, talamai ʻoku ʻikai ke kovi ia kapau ʻe fai e hiva pea tau toki mātuku he pō ni, kae kehe. ʻOku ou tui naʻe ʻuhinga pehē pē hono ʻai ʻe he ʻEiki ke mau toki hiva atu he ʻaho ni. Hangē ʻoku kiʻi taka fakakēkē ʻa e faʻē ʻuhinga ko Kenipela, ka ʻoku ou tui neongo pē ʻene lau Kenipela ka naʻe nofo foki Kenipela pea ʻoku kau pē ki Kenipela. Ka ʻoku ou tui ko mautolu mo e fānau mau kau mautolu ki Senē ni. Pea ʻoku ou kole pē te mau fai pē ha kiʻi foʻi hiva ke fakaʻosi ʻaki ʻa e kiʻi lea, pea mo e fakamālō ʻi he efiafi ko eni. Mālō. Tuku pē kiate koe hoku laumālie vaivai. Maʻu pē ʻe Tamai fonu ʻi he ʻaloʻofa ʻo taʻengata. ʻOtua fungani māʻolunga, ʻaloʻofa mai, ko e masiva au. ʻEiki ē, tuku pē kiate koe hoku laumālie vaivai. Maʻu pē ʻe Tamai fonu ʻi he ʻaloʻofa ʻo taʻengata. Ne u toʻo pē ʻeku hia ʻo ʻatu ki ho nima mafika. Kole pē ke u fakatapu heni ki he fānau mo e makapuna houʻeiki. Fakatapu atu ki Haʻa Matāpule. Pehē foki ʻa e fakatapu ki he tangataʻeiki palesiteni, taki ʻo e Tokaikolo, pea pehē ki he kau faifekau kotoa pē, ʻi he ʻaho ni naʻa nau hanga ʻo poleʻi ʻa e polokalama ko eni ʻoku fai ai ʻa e maʻalali ko eni. Ko e fakamālō pē. Fakamālō atu, koeʻuhi ʻoku hangē foki ʻa e fetongi ko eni ʻo e kau faifekau, hangē ko e pauʻu ange ki he tangataʻeiki taki ʻo e Tokaikolo ʻo e Siasi Moʻui Foʻou kātaki. ʻOku ou pehē ange ʻoku haʻu pē ʻa e fakanofo e kau faifekau foʻou, fakataha ia mo e litaea ko ē ʻa e kau faifekau tangataʻeiki, pea toe tānaki mai pea mo e folau hola. Pea ʻoku pehē pē ʻetau manatu ko ē ki he kau toketā ko ē ʻa Tonga. ʻOku fai pē hono ngāueʻi mo hono poleʻi, ʻo ʻoatu ʻa e toko fā he taʻu kotoa pē, pe ko e toko nima. ʻO nau ō leva ʻo ako he taʻu ʻe ono. Ka ko e taʻu ʻe ono ko ia, ʻoku fai pē ʻa hono fakafiefiaʻi ʻo e taʻu ko ē ʻoku foki mai ai ʻa e toko ono ko ē ʻoku lava. Pea ʻoku toe ʻi ai pē mo e toe kalasi foki ʻoku ʻikai ke lava. Ka ʻi he ʻaho ni, ʻoku ou fakamālō atu e kau ui foʻou. Koeʻuhi naʻa ku kau he lele mai mei Kenipela, koeʻuhi ko ʻeku fānau, ko e taʻokete ko eni faifekau, ko hoku tuongaʻane tamai ʻa e fānau ko eni. Pea ko ʻenau faʻē, ko e malele mai pea mei Hahake. ʻO malele mai ko ia, mao mai, ʻo mata meʻa foʻoua, tangataʻeiki, koeʻuhi ko e kolo ko ē ʻoku mau ō mai mei ai, ʻoku ʻikai ke fonu ha tēpile ia ʻe taha. ʻA e tēpile ko ē, ʻoku ʻikai ke fonu ia, ʻoku meaʻi pē ke tuʻu pea mo fine. Ka ʻoku ou taʻutuʻutu pē pea u hanga atu ki he tokolahi ʻa e kakai, pea u sio ki he tupu ʻa e lotu ʻa e ʻEiki. Pea māfana noa pē hoku loto, pea ʻoku ou pehē ange, faifekau, toe foki. ʻOku tau lava pē ke tau tala ʻa e kehekehe ʻo e meʻa kotoa pē ʻi he māmani ko eni. Ka tau lele atu leva ki ha fakatahaʻanga ʻo e kātoanga ʻo ha mali, pe ko ha faiʻaho, pe ko ha toe hilifaki mataʻitohi, ʻoku fuʻu fakaʻofoʻofa pē ia, ʻoku ʻikai kovi ia. Ka ʻoku ʻikai ke tau lava ke tau utu ai ha faʻahinga monū pe ko ha tāpuaki ʻo hangē ʻoku tau maʻu ʻi he kātoanga ʻa e lotu. Pea ko ia e fakafetaʻi ʻo e ʻaho ko eni, fakamālō atu ki he kau faifekau kotoa pē ʻoku mau ʻinasi ʻi he tēpile muʻa, pehē ki he kau toulekeleka, pea pehē foki ki he fefine fita ko ia Matelita Toefoki. Pea mo e fāmili ko eni ʻo Suva Lawrence, ko e fineʻeiki ko eni, kofu navy blue ko eni mata sioʻata, ko e taki ia e makitala ʻa e siasi ʻo e toe talatalanoa, ʻa ia ko ē ʻoku ou kau ki ai. Pea ʻoku ou fiefia lahi ko ʻene fānau eni. ʻOsi taliui pē ʻa Mōsese ia ki he hoa ʻi he ʻaho ni. Ka naʻe ʻosi tala mai foki ke ʻoua te mou taliui ki homou hoa. ʻE fakaongoongo e hoa ki he taki. Ka ko ia Mōsese, tala mai kapau te mau sio ki ha mata vaivai, pea mau feinga atu Mōsese, tuku ena ia e talangofua ki he hoa. Haʻu koe ʻo fai ʻetau lotu ʻatautolu ia ke lava. Toki ʻai pē taʻahine Kenipela ia hano taimi pē ia ʻona. Pea ko ia ʻa e fakahohaʻa ʻi he ʻaho ni mo e fakamālō atu ki he ngaahi tēpile kotoa pē mo e kau fefine mo e kau tangata. Fakamālō ki he kau faifekau foʻou, kau ai ʻa Faifekau Tēvita Toefoki, pea mo ʻAlopa Toefoki, pea pehē kia Lisiate Toefoki. ʻOku kei uitou pē ʻa Lisiate, ʻoku teʻeki ai ke maʻu hoa. Pea pehē foki ʻa e ongo tīkoni naʻa mau lele mai mei Kenipela, kia Feleti Tuitavuki pea mo Samson Vea, pea mo hona ongo hoa, ko e ongo fānau pē ʻa e Toefoki. Kole pē ke hifo mai e Laumālie ʻo e ʻOtua, nofoʻia ʻia kitautolu mo e talamonū atu ki he tangataʻeiki taki e moʻui foʻou mo e kau faifekau, ke mou maʻu ha Kilisimasi fiefia, pea mo ha taʻu foʻou monūʻia. Mālō ʻaupito. Kole ke u fakamalumalu atu muʻa ʻi he tala fakatapu kotoa pē kuo aofaki ʻi he kātoanga ʻo e ʻaho ni. Kātā ke fakakakato ʻa e fatongia ʻo e feohi kuo tau fai ʻi he ʻaho ko eni. Kole fakamolemole atu, fakamolemole lahi kia kimoutolu kotoa pē, siʻi kau tangataʻeiki, kau fineʻeiki, e kau faifekau, moutolu kuo mou meʻa mai he ʻaho ni ki he kiʻi kātoanga e kiʻi siasi valevale ko eni. Mou fakamolemole. Ne u ongoʻi pē ʻa e toutou langa atu ke mou meʻa mai ki he tēpile muʻa. ʻOku mau kole fakamolemole, ko mau taʻu valu pē eni, mau fakakau leka pē. Ke ʻai pē homou kātaki ke lahi. Pea mou lea mai pē homau akonakiʻi ke fakatonutonu kimautolu. Kāinga, ko e kamataʻanga ʻo e feohiʻanga ko eni, ko homau houʻeiki, ʻa e kau fineʻeiki ʻo e lotu mo e kau tangataʻeiki ʻo e lotu. ʻOku foʻou hoku sino ʻoku ou taʻutu he tēpile ko eni muʻa. Ko hoku taʻutuʻanga ʻoku ʻi ai he ʻū tēpile ko eni tafaʻaki mei mui. ʻOku ou fakaʻapaʻapa au he lotu. Neongo ko e taki au ʻo e feʻunga moʻui foʻou ʻia Kalaisi. ʻIkai, ko e kimui au. ʻOku ʻi ai e kau fineʻeiki, kau holomuʻa ia e lotu, mo e kau tangataʻeiki, pea ʻoku ou ʻapasia, ʻoku ou fakaʻapaʻapa kakato au ia. Ka ʻoku ou tui ʻoku hanga he faifekau ʻo e vahefonua ʻo tesi ange ʻeku malanga ʻe sevāniti pe ʻe puʻi mai ke u ʻalu ʻo taʻutu muʻa te u toe ʻalu ki mui. Ko haʻu ʻo tuʻu, pau pehē pē, sai pē, ke meaʻi pē he tangataʻeiki faifekau, ka tuʻutuʻuni mai, te u fai ki ai. Neongo pē, ʻoku ne ʻosi meaʻi pē ʻe ia ʻoku ʻikai ke u nofo ai. ʻOku ʻikai ko ha feituʻu ʻoku ou lata he nofo ai. Ka ʻoku ou ʻilo ko, mau ni feinga ke fakamamahiʻi au he ʻaho ni fula heʻeku fiefia. Ko ia mou fakamolemole hono langa mai kimoutolu. Ko e anga pē ʻa siʻemau kamata foʻou. Pea taha pē ʻeku fakalongolongo. ʻOku ou laveʻi au ia ʻa e fineʻeiki ko ē ʻamautolu ia. ʻOku ou haʻu ʻo talaange he kaumeʻa. Ko ena ʻoku toitoi ia mei he tafaʻaki ko ē mei mui. Kuo ʻosi hola ia nofo toitoi ki he mui meʻa ko ē. ke ʻoua naʻa ʻomai ki muʻa ki heni. Naʻe ʻosi meaʻi pē he kau fineʻeiki ia e meʻa ʻe fai. Pea talu ai pē ʻeku fakalongolongo kau haʻu ʻo tangutu. Ko ia mou fakamolemole pē ʻe kimoutolu ʻoku mou ʻaʻahi mai. Heʻikai te u ngāueʻaki ʻa e lea ko eni, fungavaka kehe. Ko e motuʻa ko eni, ʻoku ʻikai ke u tui au ki ai. Ko e ngaahi siasi faka-Kalisitiane, ʻoku taha pē vaka ʻoku tau heka ai ko Kalaisi. Kātoa, kātoa. ʻOku kehe pē hotau ngaahi fatongia. ʻOku ʻi ai e niʻihi ʻoku nau ohu liu ʻi ʻAna ē. ʻOku ʻi ai e niʻihi ʻoku nau fakalolo mīsini. ʻOku ʻi ai e niʻihi ʻoku nau nofo ʻi taumuʻa ʻo fusi e taula pea mo e. Ko ʻetau ʻatunga ē. Lahi e ngaahi fatongia he fungavaka, ʻoku taha pē vaka ko Kalaisi pea ʻoku fononga ki he feituʻu pē taha ko hēvani. Te u lau fungavaka kehekehe au ki he ngaahi siasi ʻoku ʻikai ko ha siasi faka-Kalisitiane. Ko e meʻa ki he ngaahi siasi faka-Kalisitiane, ʻikai. ʻOku ʻikai ke u tui au ia ʻoku ta kehekehe. ʻOku ta taha pē he fungavaka pē taha. Mahalo te ke ʻohovale koe ʻo ʻalu ange ki he kaokao ko ē toʻo he mā ʻoku ou tokoto mai ai. Pea te u ʻohovale au ʻo ʻalu atu ki he taumuli ko koe naʻa ke tangutu mai ai. Ka ko ʻetau fononga kotoa pē ki he feituʻu pē taha. He ko e vaka, ko e vaka ʻoku tau ʻi ai, ko ia ia ʻetau fonua ʻa Kalaisi. Ko e ngaahi kautaha lotu ko eni ʻoku tau ʻi ai, ʻoku ʻi ai pē honau ngaahi fatongia kiate kitautolu tāutaha. ʻOku ʻi ai honau ngaahi fatongia. Naʻa ku lea ʻaki ia, kāinga, ko e feohiʻanga moʻui foʻou ʻa Kalaisi, ʻikai. Ko ʻene meʻa pē ʻoku fai, ko ʻene tokoni ke fakahinohino mo fakalotolahi, mo akonaki. Ko e meʻa ki he aʻusia ʻo hēvani, ko Sīsū Kalaisi tokotaha pē. Pea naʻa ku faʻa lea ʻaki ki he kau ngāue ʻa e moʻui foʻou ʻia Kalaisi. Vakai naʻa ke haʻu ʻo mamahiʻi ʻa e feohiʻanga moʻui foʻou ʻia Kalaisi ʻo māʻolunga ange ia ʻia Kalaisi. Te ke fakamoveuveu he feohiʻanga. Ka ke ka haʻu koe, ke ke haʻu ʻo mamahiʻi e feohiʻanga, ʻo ʻikai mamahiʻi ʻa Kalaisi, te ke fakatūkia holo ʻi loto he feohiʻanga. He ʻoku hā, ʻoku ʻikai ko e meʻa ia ʻoku tau mamahiʻi, ʻoku tau mamahiʻi ʻa Kalaisi. Pea ʻoku ou tui ʻoku mahalo pē kuo fakamolemole pē ki he kau faifekau kuo mou foʻi au e lea, ka ʻoku ou fiefia pē ʻaku ia, fakamanatu pē, pea ko e meʻa moʻoni taha ia. Ko ia ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Kau fakanofo. Sai ke u lea moʻoni atu. Mou ʻilo koā, ʻa e sio ʻa e motuʻa ko eni, ʻoku ʻikai ke ngata ia ʻia moutolu. Naʻe ʻi ai ʻa e ʻaho ʻe taha, naʻe fakamoʻoni ai ʻa e folofola ko ē ʻi he tohi Fakahā. Pea ko e lea eni ʻoku pehē, monūʻia kinautolu ʻoku pekia ʻi he ʻEiki, ʻuluaki, nau mālōlō mei heʻenau fakaongosia, ua, pea ko ʻenau ngaahi ngāue ʻe muimui atu mo kinautolu. Mou ʻilo ʻeku sio atu kia moutolu, ʻikai, ʻikai ke ngata ia ʻia moutolu. ʻOku ou sio atu au kia nautolu naʻa nau tōtenga. ʻA eni, ko koe hono fua. Ko e fua koe ʻo e ngāue. ʻIkai ke u loto ke u puʻaki atu homou ngaahi hingoa. He ka u ka puʻaki atu homou ngaahi hingoa, te u puʻaki atu mo e kaumeʻa ko ē ʻoku ou tatu ʻoku ou sio ʻo fakalaka au ki ai. Fakafetaʻi au ki he ʻOtua hoʻo loto lahi. Ke ke haʻu ke fakakakato ʻa e folofola. Ko ʻenau ngaahi ngāue ʻe muimui atu mo kinautolu. Mou ʻilo koā ʻa hēvani, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ngāue matelie ia ʻi langi. Ko e ngāue laumālie moʻui. Ko ʻenau ngaahi ngāue, ko e ngaahi foʻi laumālie moʻui, ko e ngaahi moʻui. ʻA koe. Kuo ke meʻa mai ʻi he ʻaho ni, kātaki ʻoku ʻikai ke ngata ʻeku sio ʻaku ʻia koe. ʻOku ou sio atu au ia fakalaka ʻia koe. Kia nautolu, ko honau monūʻia eni, ʻoku muimui mai, taʻimālie ai ʻa e feohiʻanga moʻui foʻou ʻia Kalaisi. Pea, ʻoku tau hoko atu kitautolu, hoko atu ʻetau tōtenga, he ʻe ʻi ai e ʻaho te tau ʻalu ai. Ko e meʻa ia koā, ʻalu fiefia, ʻalu fiemālie, he ʻe muimui atu hoʻo ngaahi ngāue, he ʻikai taʻemuimui atu. Manatuʻi pē, ʻoku ʻikai ko e ngāue paʻanga mo e ngaahi meʻa kātoa ka ʻikai ʻe muimui atu. Ko e ngāue moʻui, laumālie moʻui. Ko e meʻa mai ko ena, ʻA kimoutolu ko ena ʻi loto fale na. Mou ʻilo ka hoʻomou ʻi fale lotu. Naʻe ʻikai ko koe ia. Ko e fua ko ē ʻa e ngāue ʻo e kau meʻa ko ē kuo nau monūʻia, kuo nau mālōlō mei heʻenau fakaongosia. Pea ko ʻenau ngaahi ngāue eni. ʻA eni ʻoku tau mamata ki ai ʻi loto fale ni, ʻoku muimui mai. ʻOfa lahi atu, hoko atu, kau ngāue, hoko atu. He ʻe muimui atu, ʻi ai e ʻaho. ʻAho ko ē te u ʻalu ai pea ke ʻalu ai. Fakafetaʻi. Te ta ʻalu ē, ʻe haʻu e toʻu tangata ʻo lau monū mo taʻimālie. He fua ʻeta ngāue. Ko e ngaahi moʻui maʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻOfa lahi atu kia kimoutolu kotoa pē. Fakamālō atu hoʻomou meʻa mai. ʻE kāinga, hangē ko ʻeku lau fakamolemole. ʻIkai, ʻoku ʻikai tau fungavaka kehekehe kitautolu. Kāinga ʻo e ʻEiki. Fakamālō atu hoʻomou meʻa mai. Ke tau kaungā kau fakataha ʻi he ʻaho ni. ʻOku fakahisitōlia e kau ngāue ʻo e ʻaho ni. He ko e toki fuofua fai eni, feʻunga mo e foʻou ʻia Kalaisi. Veteki ʻemau konifelenisi kakato ʻo mau konifelenisi fakavahefonua. Mafai ʻo e konifelenisi kakato, hilifaki kotoa he konifelenisi fakavahefonua. Meʻa ʻoku paasi he konifelenisi fakavahefonua, tali peseti ʻe 100 ia. Ko e tuʻutuʻuni ia fakakonifelenisi ia ʻa e Siasi. Ko ia ko e kau ngāue ʻo e ʻaho ni. Ko nautolu ʻoku nau hanga ʻo fakaʻilongaʻi ʻa e fuofua konifelenisi fakavahefonua ʻa e vahefonua ʻa ʻAositelēlia. Fakamālō atu. ʻOfa atu kia kimoutolu kotoa pē, fakatauange ki he ʻOtua Māfimafi, ka tau ka tutuku. Kāinga, mou meʻa atu. Hoko atu. Fē e feituʻu te ke ʻi ai, fē e feituʻu te u lele ki ai. Ko e motuʻa ko eni, ko e lele mai ʻaku mei Vao, pea mei Militula. ʻOku te fokoutua ai. Pea ʻoku ou lele mai au haʻu au ia ʻo ʻekisiteni holo ʻi Senē ni he koeʻuhi ʻoku ʻikai ke u anga au he fihifihi he meʻalele, ʻoku ou anga au he lele pē ki meʻalele taha, pea u faʻiteliha pē au, ka u afeafi ki hema, pea u afeafi ki mataʻu, pea u afe. Ko e ngalo ia au ko Senē lahi eni ia. Kae kehe, ʻe ka tau ka mātuku ʻi he ʻaho ni. Fakatauange ki he ʻOtua Māfimafi. Fakamonūʻia, tāpuaki. Tauange ke tau maʻu ha Kilisimasi fiefia. Pea mo ha taʻu foʻou monūʻia. Monūʻia lahi ʻi he fua ʻo Kalaisi ʻi heʻetau ngaahi moʻui. Ka ko e ʻofa, pea mo e fiefia, pea mo e melino, ʻa ia naʻe lea ki ai ʻa e tangataʻeiki faifekau ʻanenai. Kae kehe, ʻoku ou kole pē ke tau fakaʻosi ʻaki pē ʻa e veesi pē ʻe taha. ʻEiki, te u hiva pē hoʻo ʻofa he ʻaho mo e pō. ʻE ʻOtua Māfimafi, tapuhā ho huafa, ʻa e ʻOtua māʻoniʻoni ange fau. Ko kimautolu eni ko hoʻo fānau, naʻa ke ohi ʻi homau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Moʻoni ʻa e folofola, ʻilonga kinautolu naʻe maʻu ia, kuo fakamafaiʻi ke nau hoko ko hoʻo fānau. Pea ʻoku mau tautapa ʻa e fānau ki he Tamai ʻaloʻofa. Tamai Māfimafi, ʻoku ke mafeia ʻa e meʻa kotoa pē. Hangai fofonga mai, ko e hala fononga ē, ʻikai ke mau ʻilo ha meʻa ki he kahaʻu. Ka ko ʻemau tuʻamelie ʻoku fai ki homau ʻOtua, ʻa ē ʻoku ke ʻi heni mo kimautolu ʻi he efiafi ni. Pea ko koe ai pē te tau feohi mo koe ke nofo ʻoʻou ʻa e kahaʻu. Tāpuaki mai, malu moʻui, ʻafio ki he mahaki ʻoku fakatakamilo homau māmani. Tuku ke mau unga atu pē kiate koe, Sīsū ē. Malu moʻui maʻamautolu, langa muʻa ʻemau moʻui ke mau tupu ʻi he tui, kaukaua ʻi he ʻofa, ka ko e ʻofa ki he ʻAfiona. ʻI heʻemau ʻofa kiate koe, ʻe taʻimālie homau kaungā fononga ʻi he ʻofa ki he ʻAfiona. ʻOʻou ʻa e kolōlia pea mo e lāngilangi ke taʻengata pea taʻengata. Mau lotu ia ʻo mau kole ngaahi meʻa ni kotoa pē ʻi he huafa ʻo Sīsū, ʻo ko homau Fakamoʻui. Kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū, ʻofa moʻoni ʻa e ʻOtua ko hotau Tamai, feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, nofoʻia kitautolu kotoa pē ʻi he efiafi ni pea ʻoua naʻa hili, kae fai ke taʻengata. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito, fakamālō atu hoʻomou meʻa mai. Mālō, kau, te ha te tuʻutuʻuni, ko e faifekau ke kau atu. Mālō, ko e lava ia ʻetau feohi he efiafi ni. Fakatokangaʻi ange ʻe houʻeiki pea mo e kāinga, ʻoku ʻi ai siʻi niʻihi ʻoku nau kei talitali mai mei tuʻa. ʻOku ʻikai ke nau fuʻu tokolahi, ka ʻoku siʻi ʻi ai e niʻihi ʻoku nau talitali mai mei tuʻa hanau faingamālie ki he tēpile ko eni. ʻOku ou laveʻi pē ʻoku mahuʻinga ʻaupito pē ha ʻoho ke ke toʻotoʻo mo ia. Kapau te ke fai pehē, ʻoku ou kole ke ke fakapotopoto, he ʻoku ʻi ai e siʻi niʻihi ʻoku nau talitali mai pea mei tuʻa, ko e ʻuhinga ko e fono ko ena. Ko e kau moʻui foʻou ʻia Kalaisi ʻoku talitali mei tuʻa, taʻekai nautolu, ʻikai ke nau nautolu mo ia kai. ʻIo, fakamolemole. Kātaki, ko e tēpile ko ena, ko kinautolu ʻoku talitali mei tuʻa, ʻa e kāinga ʻo e feohiʻanga moʻui foʻou ʻia Kalaisi, tatau ai pē pe ko fē vāhenga ʻoku ke meʻa mei ai, toki fakakaukauʻi koe haʻo fakamāmālohi. Ko e tēpile, ka ʻoku ke faingamālie ke ke toʻo haʻo meʻa ʻo ʻalu mo ia, toʻo haʻo meʻa ʻo ʻalu mo ia, feʻunga kiate koe. Kātaki fakamolemole, mahuʻinga ʻaupito pē ke tau tauhi e ʻapi ni. Kātaki kapau ʻoku ke meaʻi ha veve ʻoku tūkungatāmaki ʻi tuʻa, ʻoku ou kole, tokoni mai kiate kinautolu te nau hanga ʻo fakamāʻopoʻopo e ʻapi ni, koeʻuhi ke tau fengāueʻaki pē. Naʻa lava ke tau toe ngāueʻaki ʻi ha ngaahi taimi ʻi he kahaʻu ʻa e venue ko eni. Mālō.